samo turističke, neke podrazumevaju ozbiljan posao, perioda u Beograd da studira, biro između Londona i Beograda i evo ga i danas ovde. Dobro, kako treba. Naš sugrađanin. Mila je snimila film koji se zove Cinema Comunisto, koji govori o meki filmske industrije, a Dejan je tu prvi čovek u gradu koji može da nam priča o tome kako stojimo sa turistima. Moje mišljenje je da je grad velik i bitan i lep onoliko koliko ima raznolikosti u njemu, a turisti i stranci to definitivno čine. Da li deliš moje mišljenje, ako da, kako stojimo sa svim tim? Pa evo, mi smo baš juče dobili podatke Zavoda za statistiku. Za prvih 10 meseci 8% je veći broj stranih gostiju za isti taj period prošle godine. Ja sam počela kao Jugoslav da budem zanimljiva, pa prekidam goste. Vrlo mi je o povećanju broja turista tamo gde mnogi gradovi i oni koji se smatraju, dakle, gradovima vrlo popularnim za turiste, beleže pad oni koji ih posećuju. Smo promenili nešto u tome kako nastupamo, kako se je li se uopšte možda promenila klima oko Beograda? Pa, dosta toga se, kada se pomene Beograd, sada na samovima turizma ili kada dolaze novinari, tu sad više nema predrasuda. To je uvek, čuo sam od prijatelja, Beograd je uvek bio poznat po tome da drugačiji i to je ono što u stvari verovatno i ljude koji dolaze u Beograd, to su ljudi, ta beogradska atmosfera. Meni je juče sedeo u kancelariji Ralf koji ima veze sa turizmom. Dakle, prepoznaju mogućnosti, to je ono... To je ono što prepoznaju mogućnosti i prosto osjećaju se dobro. I dobro je da takvih priča ima što više, onda ćemo napokon biti još bolji. I da li si se barem jednom pokajao, s obzirom da si ovde proveo i one teške godine? Odgovaram te na ono poslednje pitanje, nikad sam se pokajao, pošto imam porodicu, zdrava, lepa i to mi sve u životu. Turanić je pripremala, snimala i vjerojatno istraživala svoj film Cinema Comunisto. Sada ovo vreme o kome Dejan priča zvuči kao vreme kada se mi borimo za neko tržište. Ti si radila, istraživala vreme... Fuzije, različitih kultura i svega toga. Čuo si šta? Upravo smisla ti reći. Pa ja sad da mogu se... Ukras sveta i baš je tako bilo. Uživali smo, ali ukrasa mnogo i u studiju emisije Beograd je dobar dan. Daniela Šegan je tu, Beo Catering ekipa, Daniel i Dragana, Jugoslav i ja. Došli smo skoro do samog kraja uživajući u mirisima, ukusima, dobroj priči, popularizaciji Beograda. Pošto je pred kraj emisije, za sutra sam obećao. Gospodo, ovo nije pred kraj, ovo je kraj emisije i to za koji...